Ané buin besik paman. Cening para sisian bapa ajak makejang, né jani ada buin ané sandang ingetang paman, né buin abesik to nyén, Paman? Resi Markandia gargita. Wih. Rasa manubagia, gargita pisan, makadi linggih Ida Sang Rumaga Putus, Ida Resi Markandia. Ring sisia mabaos aring. Sangkaning rasa gargita, punika té makawinan mawasana digelis raris ngrentehang tel pangandika kapining para sisia makasami. Né dini tongos paman. Paman, paman pamekas para sisian bapa to ajak makejang. Dini suba anut, dini suba antes pesan tongos paman. Nah, suba seken mabukti. Yén ké makrana anaké buka bapa bani nyengguhang antes anut mapan, suba maciri, suba macihna bukti. Dah. Paman manggo keretan uring. Masrana ia té majalaran genah tongos tininan, paman makejang nemuang ané madan kedegdegan, nemuang ané madan kekeretan kauripan pamané makejang. Ento anggon dasar ingsun. Mawiwin Alit sangkaning nemu ané madan kedegdegan kelanduhan to ané anggon bapa piranti sarana dasar. Anggon pingeh ring kawekang. Ngawit uli dinané ané jani sendang yén anggon painget kayang kapungkur wekasan, da nyén cening utawi déwa lakar nglaliang. Nini adanin besakit. Ngawit uli dinané ané jani tongosé tininan masrana benanem panca datu kawastanin yata ketah kadanin besakit. Suksman ipun tegas besakit rahajeng. Wih. Tetuek, yata tegas besakih turunan. Pang gumanti, para sisia ajak makejang paritatas, tuasing ja dolén besakih, kinaraning rahayu, yata rahajeng. Ané buin besik pamang. Udah cening para sisian bapa ajak makejang, né jani ada buin ané sandang ingetang paman, né buin abesik to nyén paman. Tongos bapa nangun wali. Wah, sing ja dolén ané sandang élingang, ané sandang ingetang paman, genah yata tongos bapané nangun yadnya. Panca datu né kapendem. Tuasing ja dolén genah, yata tongos mayadnya, masrana yata majalaran mendem panca datu. Ditu gaénang palinggih. Senang pesan I Déwa lakar muatang yata ngaénang marupa genah suci pamekas ngaryanang palinggih. Basukihan adan palinggih. Yéning buat wastan palinggih Di tongos mendem panca datuné totonan, tuasing ja da lén kawastanin Basukian. Nah, ento anggon pamuja. Sanget pangidih bapa arepé kapining I Déwa ajak makejang. To nyén masrana Kahyangan Suci Basukian totonan anggon I Déwa ané pinih utama, anggon I Déwa pinaka pamucuk. Tongos Betara. Nah, ditu nyén genah. Ia to tongos I Déwa ngastawa, ia to ngarcana linggih Ida Sesuunan, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wah. Mangda Ida asuh asing. Giri wastu Ida sih mapasuéca, asih ngicén panugrahan kapining para pertagjana, para sisia makabéhan. Nuntun dama nyiratang kakertan jagat. Mawiwit saking Kahyangan Basukian, irika genah sané luih. Ida Sesuunan Ida Sang Hyang Widi Wasa nyiratang ngicén pasuéca ring para sisia, para kula makabéhan pamekas sané prasida pedek tangkil pamekas irika ring Kahyangan Suci ring wewidangan Besakih. Om Santi, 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 Om.